รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเส้นทางจะไปถึงฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปขอเพียงให้เริ่มออกเดินทางก็เพียงพอแล้วครับและตอนนี้ผมนั่งอยู่กับอธิบดีของกรมการศึกษาระหว่างประเทศกระทรวงศึกษาธิการรัฐควีนส์แลนด์ครับของที่นี่ครับแล้วท่านผู้ชมผมแน่ใจว่าตอนนี้กำลังนั่งมองว่าหน้าตาคล้ายๆกับแอนดรูว์ใช่ไหมคำตอบก็คือใช่แล้วครับนี่คือพี่ชายแท้ๆของผมครับเหลือเชื่อว่าอยู่ในตำแหน่งนี้ครับแล้วเราจะสัมภาษณ์คุณสตีเฟนครับเพื่อที่จะถามว่าทำยังไงแล้วจะดูแลคนไทยยังไงถ้ามาเรียนที่นี่ครับขอแนะนำให้รู้จักพี่ชายของผมครับเป็นภาษาอังกฤษครับ This is Stephen Biggs. He's the Executive Director of EQI, which is Education Queensland International, and he's my older brother. So I'm going to have to say สวัสดีครับ สวัสดีครับHow are you, Stephen? I am very well, and it is an absolute delight to have you here back in your hometown to see the delights and the wonderful opportunities that we have here in Brisbane, Queensland. All right, I've got a very important question for you. Why Queensland? Why should a Thai student come to study in Queensland? Well, Andrew, there are lots of reasons. Because Queensland, we have this wonderful lifestyle. We have a relaxed, we have a laid back, we approach life in a very, very relaxed way. But we still encourage lots of strong studying. That's very important. But lifestyle's important. What do you mean by relaxed? How is it We're relaxed? not as rushed as Sydney and Melbourne. We're big enough to have absolutely everything that you need, but we're not as rushed. We take things in perspective. Right. Queensland's always been considered to be more of a rural state than the rest of Australia, right? Particularly in the eyes of Sydney and Melbourne. Yes, that's correct. And in fact, in Queensland, there are more people that live outside of the capital city of Brisbane than live in the capital city of Brisbane. Now, that occurs nowhere else on mainland Australia. So that's like, there's 2 million here in Brisbane? Yeah, it's around about 2 million. And how many in the state? There's about 5 million in the state. Okay, and Queensland's a pretty big place. About 4 Thailands will fit into Queensland. Yes. In fact, when you step on the daily Thai flight, the Thai Airlines flight to Bangkok, your first at least 2 hours of the flight, you have not left the boundaries of Queensland. Wow, so it's a big place. What are some of the crops here? What's the produce that they grow here? We're very strong in a number of key crops. We're very strong in sugarcane because of our tropical environment, our warm tropical environment, which is also very different to Sydney and Melbourne. We're also strong in wheat. We're also a bit of barley, bit of sorghum, that kind of thing. We're mainly, though, a beef cattle state. Okay. We have lots of beef cattle. And what about tourism? Tell me the places to go for tourism here. Tourism, Queensland is an absolute mecca for
for tourism. We have Australia's famous locations here in Queensland, namely the Gold Coast and of course Cairns, and that means the Great Barrier Reef. But you can also see the outback, the famous outback in Queensland as well. West of Brisbane, if we travel a long way west of Brisbane, we have one of Australia's iconic towns called Birdsville, which is on the edge of the desert, and there is races there every year. It's just a wonderful place, a wonderful experience. Okay, so there are lots of good reasons to come here. Yes. Why not Melbourne or Sydney? Why come to Brisbane? Well, Brisbane, I mentioned earlier about how relaxed Brisbane is, and I think that's our key selling point. But you see, we also have a wonderful climate here. This is a subtropical climate. So what's the weather like? The weather is always warm. There's only, we say here in Brisbane, we have a winter that lasts maybe about 4 weeks. And we're in it right now. And you're in it right now. Okay, we're going to take a very short break. We're going to come back and we're going to talk about study. เราจะพักกันสักครู่นะครับแล้วก็กลับมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาในรัฐควีนส์แลนด์ครับสักครู่ครับ ฝันให้ไกลไปถึง Hello, I'm Andrew Biggs and welcome to Queensland. สวัสดีครับผมแอนดรูว์ บิกส์รายงานตัวจากเมืองบริสเบนรัฐควีนส์แลนด์ประเทศออสเตรเลียบ้านเกิดของผมเองบริสเบนเมืองนี้เป็นเมืองหลวงของรัฐควีนส์แลนด์ซึ่งเป็นรัฐใหญ่มากใหญ่กว่าประเทศไทยถึงเกือบ4 เท่าแต่มีประชากรไม่ถึง5 ล้านคนน้อยนะเป็นรัฐที่สำคัญสำหรับชาวออสเตรเลียทางด้านเกษตรกรรมที่จริงเป็นรัฐเดียวที่ออสเตรเลียที่มีชาวนามากกว่าชาวกรุงขึ้นชื่อด้วยผลไม้อร่อยเช่น bananas pineapples oranges passion fruit นอกจากนี้ยังมีพืชผักที่ดีเป็นแหล่งสำคัญของโลกกับการปลูกอ้อยและมีฟาร์มแกะฟาร์มวัวขนาดใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นรัฐที่มีความอุดมสมบูรณ์ดีควีนส์แลนด์ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกเพราะมีชายหาดที่สวยมากๆครับอย่างเช่น Surfers Paradise Gold Coast Noosa Mooloolaba Cairns ก็เหมือนภูเก็ตหรือสมุยหรือกระบี่ของเราแต่ที่ดังที่สุดคือ The Great Barrier Reef ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตใหญ่ที่สุดในโลกเพราะเป็นหมู่เกาะปะการังที่มีความยาวถึง 2,300 กิโลเมตรอีกด้านหนึ่งที่ควีนส์แลนด์ขึ้นชื่อคือด้านการศึกษาครับเพราะที่นี่มีมหาวิทยาลัยและโรงเรียนรัฐบาลระดับประถมและมัธยมที่มีระบบการศึกษาค่อนข้างจะสูงระดับโลกครับเอาเป็นว่าคราวหน้าจะพาไปดูเองครับแต่สำหรับคราวนี้ขอตัวไปเล่นน้ำทะเลก่อนได้ไหมครับ I'm Andrew Biggs reporting from Queensland Australia Goodbye สวัสดีครับกลับมาพบกับสตีเวน บิกส์พี่ชายแท้ๆของผมนะครับอธิบดีของกรมการศึกษาระหว่างประเทศรัฐควีนส์แลนด์ครับกระทรวงศึกษาธิการ Okay, let's talk about educational opportunities. Who comes besides Queenslanders? Who comes to Queensland to study from outside Australia? We have an extremely diverse range of students from a wide range of countries. We attract a number of students from Asia, of course, and that includes China, Korea, Japan, Vietnam, etc. But we are also a really attractive destination for students from Europe. Okay. We attract a lot of students from Germany, from Italy, from Norway, from Finland, for example. So we have a very diverse source of students. We're at a school on the north coast where there was a group of Mexican students studying for 6 months. Yes, that's right.
Latin America is another one of our really strong destination sources. Mexico, Chile, Brazil. We have a range of students here. And that's part of the beauty of coming and studying in Queensland, that you have this incredible diverse range of students. So what age can you be to study here? Andrew, as we sit here now, I have in our programs about 5 or 6 students who are studying prep, so they are aged 5 years old. Really? From 5 years old? 5 years old. So you can do primary school, you can do secondary school here as Yes. well, high school? Yes, you can do prep right the way through to the end of secondary school, year 12, before moving into vocational education or, of course, higher education. So you've got it all. You've got it from grade 1 to your doctorate here. Even before grade 1, prep. You can do, okay, preschool, อนุบาล Preschool. มาเรียนได้ครับท่านผู้ชม You can come in here as a 5-year-old on your own? No, you can't. We have at EQI, we have very strict student safety rules. We are very, very serious about the safety of our students. So from prep through to year 6, mum or dad have to be with the student. Okay. But from year 7, aged around about 11, we offer homestay. Okay, so ม.ต้นขึ้นไปนะครับก็สามารถที่จะส่งลูกมาเรียนที่นี่นะครับอยู่ที่ homestay. How do you choose your homestays? The homestays are chosen by the schools, and what the schools do is they have a very strict standards that homes must meet in terms of provision of proper room for the student, proper safety, proper security, close to transport. We ensure that everything is kept on track through a range of homestay coordinators that we have in each of our schools. Each and every one of our schools has a homestay coordinator to make sure that homestays meet the standard needed to ensure our students are safe. Okay, now Queensland schools here, you're talking about Queensland government schools. I am, yes. What's their education level like? What's the quality like? The quality of Queensland government schools is very strong. In fact, nationally, there was a review that was announced. In fact, it's an annual review of education standards that was announced this week. And that's at a number of levels, year 3, 5, 7 and 9. And our schools always achieve very highly. And in fact, at one of the year levels, year 3, we top the nation. So you're number one? In one aspect, in the literacy. There's a diversity in the schools here, right? There is. We saw aerospace at Yes. one school, at one Yes. government school here. Yes. We have a government school, in fact, in Queensland, here in Brisbane, called Aviation High, for example. A focus on aerospace. We have schools that also offer IB, and they have focus on IB and provide the opportunity for international students to come and study an IB course here in Queensland. And a lot of them are now using the STEM Yes. method of teaching as well. Yes. The STEM method is very important, and it's an extremely high priority of the Queensland government and the education department to ensure that students are achieving in those very, very important areas for the future. Great. We're going to take a break, and I'm going to come back and ask about Thai students in particular, about what you can do to help them if they come and study here. เราจะพักกันสักครู่นะครับ เราจะกลับมาคุยเรื่องเกี่ยวกับคนไทยโดยเฉพาะนะครับ ถ้าจะมาที่นี่คุณสตีเฟนจะดูแลอย่างไรครับ สักครู่ครับ ไกลไปไปไปถึงอยู่แสนไกลแต่จะไปก้าวไปถึงฝันฝันฝันให้ไกลไปไปไปถึง กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปถามคุณสตีเฟนว่าเขาจะดูแลคนไทยอย่างไร
เรามาฟังความคิดเห็นของน้องๆที่เรียนอยู่ที่นี่จากประเทศไทยนะครับการเรียนการสอนเป็นยังไงบ้างไปฟังกันครับและตอนนี้เรานั่งอยู่ที่บ้านของน้องเวฟจริงๆแล้วไม่ใช่บ้านของน้องเวฟครับเป็นบ้านของโฮมสเตย์ใช่ไหมครับของน้องเวฟโฮมสเตย์เป็นยังไงบ้างนะครับที่นี่ก็โฮมสเตย์เขาดูแลดีมากๆเลยค่ะน่ารักมากเลยค่ะเขาดูแลเหมือนแบบดูแลดีทุกอย่างเปรียบเสมือนพ่อแม่จริงๆเลยค่ะหาได้ยังไงนะครับบ้านอย่างนี้คือว่าจะมีครูที่คอยดูแลเกี่ยวกับหาโฮสต์แฟมิลี่ให้โดยเฉพาะเลยนะคะก็โดยการที่แบบว่าเราก็บอกว่าแบบว่าอย่างเช่นหนูแบบพ่อแม่หนูไม่อยากให้อยู่โฮสต์แฟมิลี่ที่มีลูกผู้ชายหรือว่ามีผู้ชายที่แบบอายุมากกว่า10 ปีขึ้นไปอะไรประมาณนี้ค่ะพ่อแม่เขาแบบเป็นกังวลก็เลยแบบบอกครูแล้วก็หนูเป็นคนแบบยังติดอาบน้ำ2 ครั้งต่อวันหนูก็บอกครูไปว่าเนอเนี่ยนะหนูขออาบน้ำ2 วันได้ไหมแต่ตอนเช้าแบบขออาบไปเร็วก็บอกครูไปแล้วครูเขาก็ช่วยค่ะคนไทยเข้าใจว่าคำว่า homestay แปลว่าการพักต่างจังหวัดหรือที่ชนบทหรือบ้านนอกอย่างนี้จริงๆแล้ว homestay ไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นครับ homestay แปลว่าบ้านพักนักเรียนอย่างนี้เรายังได้เดินทางไปที่ Sunshine Coast พบกับน้องนิ้งครับซึ่งอีกไม่นานจะเป็นเชฟน้องนิ้งมาจากจังหวัดอะไรครับมาจากจังหวัดระยองค่ะแล้วทำไมเด็กบ้านฉางจะย้ายมาอยู่ที่ Sunshine Coast ที่ Queensland ครับเป็นโอกาสของหนูเลยค่ะหนูเหมือนขอป้าอยากจะลองมาอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้โอกาสก็เลยตัดสินใจมาอยู่ที่นี่ค่ะอยู่นานเท่าไหร่แล้วครับประมาณปีหนึ่งได้แล้วค่ะหนูต้องการที่จะเป็นเชฟนะคะเพื่อทำงานที่ร้านของป้าค่ะแค่นี้ยังไม่พอเรามาดูเรื่อง Homestay ซึ่ง Homestay ที่นี่ไม่ใช่อย่างที่คนไทยคิดครับน้องเมลอยู่ที่ออสเตรเลียนานเท่าไหร่แล้วครับอยู่มา6 เดือนครับคำถามแรกทำไมถึงจะเลือก Queensland ที่จะมาเรียนนะครับอากาศดีแล้วก็เรียนก็ดีครับระบบเขาดีแล้วก็มีครู international คอยซัพพอร์ตแล้วก็โฮมสเตย์ก็ดีครับตอนแรกๆเป็นยังไงบ้างตอนแรกๆก็เกรงๆกลัวๆเพราะว่าแบบรอบตัวแบบคนจีนคนอะไรหลายเชื้อชาติมากครับที่นี่ครับระบบการเรียนก็เขาก็มีการบ้านให้เรื่อยๆครับแต่คือการสอบแบบบางทีก็สอบโดยการแบบทำงานกลุ่มงานเดี่ยวแต่คือไม่ใช่สอบแบบกขคงเยอะๆเยอะๆอย่างนั้นอันนี้ข้อเขียนแบบเขาเปิดกว้างให้เราตอบครับทีนี้เราพูดถึง Homestay ช่วยอธิบายหน่อยว่าที่พักคืออะไรครับโฮมสเตย์นี่คือแบบอยู่กับคนที่เป็นออสเตรเลียคนที่นี่ครับคนที่มีบ้านอยู่ที่นี่เลยแล้วก็เราก็เหมือนเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวเขาครับดีไหมดีครับมีข้อดีอะไรบ้างกับการที่จะใช้เป็นโฮมสเตย์ของโฮมสเตย์ก็คือตอนแรกก็เก่งๆแต่เขาจะแบบเทคแคร์เราแบบเหมือนครอบครัวเขาก็ขับรถรับส่งเราทำอาหารให้เรากินตอนเที่ยงแบบเขาเทคแคร์มากแบบตอนดึกๆผมนั่งทำกันบ้านเขาก็ชงไมโลมาให้ก็มีแล้วแบบหลายอย่างครับเขาคอยช่วยหลายอย่างเคร่งไหมครับเคร่งเรื่องเวลาหรืออะไรอย่างนี้เขาจะเคร่งเรื่องเวลาครับเพราะเขาจะเป็นห่วงมากครับอย่างเช่นแบบสมมุติวันไหนผมอยากแบบกลับบ้านดึกนิดนึงก็ต้องขออนุญาตเขาแล้วถ้าเกิดบางทีแบบผมแบบพลาดรถไฟไปครับสักแบบรอบหนึ่งก็ต้องรออีกครึ่งชั่วโมงเขาก็จะเป็นห่วงมากแล้วเขาก็จะไม่นอนครับเขาก็ร้อนกว่าเราจะกลับบ้านเหมือนพ่อแม่เราเองนะครับผมดีครับแล้วข้อเสียมีอะไรบ้างข้อเสียโฮมสเตย์ครับดีเกิน ดีเกินมั้งครับคือเทคแคร์สุดๆนะครับดีครับก็อยากดูแลตัวเองบ้างนิดนึงคำถามสุดท้ายนะครับเมลมีแฟนหรือยังครับไม่มีครับแน่ใจหรือเปล่าแน่ใจครับดูหน้าดูหน้าและเข้าช่วงสุดท้ายของเรานะครับยังคุยกับสตีเวนบิกส์พี่ชายแท้ๆของผมนะครับซึ่งเป็นอธิบดีของกรมการศึกษาระหว่างประเทศรัฐควีนส์แลนด์ดูแลโรงเรียนรัฐครับหรือโรงเรียนรัฐบาล Stephen the most important question of all Thai students Yes why should they come here I think Andrew there are some very key points for coming here firstly the weather The weather is magnificent here. We are in a subtropical climate down here in Brisbane, but up towards Cairns, that's a tropical climate. So it's warm all year round. So it's nice and hot. Up in the north it is hot,
down here in Brisbane, we have a very short winter, Uh-huh. of which you're right in it at the moment. Right. But it only lasts for about 4 weeks. Okay. What's another reason besides the weather? There's other reasons. I mean, the quality of the education here that we have in Queensland. Uh-huh. We have a wide range of government schools in which Thai students can choose. Thai students can choose the school that they want to go to. Uh-huh. And within those schools, there are all sorts of programs that are available. Some schools focus on extracurricular activity, for example. Some schools focus on music. Some schools focus on culture. We also, of course, have a very high quality academic program. Okay. What about students who aren't that great at English? What happens to them? We look after them as well. We have our high school preparation program that takes in students that are ready for coming to Queensland for school, but not quite ready to get into our mainstream classrooms because of the standard of their English. This is an intensive English language program that we offer in our schools in Brisbane, but we also have other organisations providing it in other parts of the state as well. Okay. What about safety? Is it safe in Queensland? Absolutely. Safety is one of our major drawing points here in Queensland. We have a wonderful safety record, and we are very, very careful to protect that. Safer than Sydney and Melbourne? We believe so. We believe so. Okay. It's safer. The other thing, of course, is the proximity Right. to Thailand. In Brisbane, there is a daily direct air service in and out of Brisbane, and therefore in and out of Bangkok. So mum and dads are readily accessible to their kids if they want to and if they have to. The kids can get home as well. 8 hours and 5 minutes. 8 hours and 5 minutes. You can even do it quicker if the winds are in your favour. Right. And the most important question, Stephen, in the minds of every single Thai person listening to this and watching this now, how much does it cost to live and study in Queensland, say, per year? Andrew, it's quite good value, we believe. I believe it's around the 800 to 900,000 baht, but that includes your tuition fees, that includes your accommodation, and that includes the students' food as well. Okay. So it's all inclusive in that range. Okay. As you are my older brother and I live in Thailand and I would like Thai students to come over here and study, do you promise that you will look after them more than other countries? Of course I do, Andrew. Because we're family sticks together. Did you hear that? Did you hear that? He said that. So if you would like to study, come on over. Absolutely. Just finally, is there anything you'd like to say to the Thai people about Queensland before we say goodbye? I'd love to say we are welcoming. We love the Thai people in Queensland. We have an association with Thailand, and we would love to host your students here in Queensland. And Stephen's been to Thailand many, many times. I have. He's stayed with me free of charge many times. And I hope to stay with you free of charge in the future. Absolutely. We're always welcoming to you, and Indeed Stephen you is are. welcoming to all Thais who would like to come and study in Queensland. Thank you very much for your time. I have to say, ขอบคุณมากครับ and hopefully we'll see you again. And thank you, Andrew, for coming out and showing everyone in Thailand how wonderful the opportunity is here in Queensland and how welcoming we are and how ready we are to take the Thai students. It's been a wonderful trip. We've seen a lot of Thai students here studying very happily, which is wonderful. I'd love to see more and more coming over. So if you get a chance, Exactly. come on over. ถึงเวลาที่เราต้องอำลานะครับขอบคุณมากคุณสตีเฟนที่สละเวลามาคุยกับเรานะครับว่างๆก็แวะมาเยี่ยมนะครับไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับซึ่งอยู่บนจอตอนนี้ครับจะได้มีรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมผมแอนดรูว์บิ๊กส์ครับทีนี้เราลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ วันนี้หลายๆคนก็คงเห็นภาพฝันชัดเจนมากขึ้น
อย่าลืมนะครับ เริ่มออกเดินทางหาฝันกัน แล้วเราก็จะไปถึงฝันนั้นครับ